Thangthang niphai throksi arni Diphu Cheksolangso number 2 SGB Sikari Tisso arong methang ahem along ningkan lasek pen medu mate census ajai me kepaman pon abirta KAT News asem along birta nangpale. Labangso arong lake 1979 mate 1979 aningkan rong chokim ponsi pining asengkan 2024 aningkan an ningkan 45 plengtanglo. SGB Sikari Tisso alangli longri asar keparlo rong sirkep do. Bangso rong sirkep arong aphan kepangri kepangdon mate armu aphai ko-an doma aningkanvang ta aphai enbomsi puthot piningkan sitame ningkan lasek angbong ko-an aphai doma pu aphai enpon. Lasonsi rong sirkep arong asar atum penta longri asar SGB Sikari Tisso aphan manpeng pen chipipon rinti. Sorkar aphan mo aphi census kepon ahut aphai kipidun pame thekji aphan, lapen rong along kaprek asai aphan aphai nangji pulote kelongphitji aphansi SGB Sikari Tisso alangli pen bangso asai klempon. Ningkan asek pen medu mate census aputhak alangli pen keklempon aputhak angton pen alamthe arjupon ik sinang. Kardom. Media kehai atum, dak pini neli Hongphakla along sorkari gaonbura mate longri asar ahong along media kehai atum kevang, nelitum hako pirthe nangplang rap pen aron atang jo Karbi aso Karbak aso atum hako penta imidu lindu pu ta do lapen hako hedi census pu, census mane pure census pu ta do, lapen ako rat a-census pu ta do, laso pangrumpet pensi nelitum non pini klemponlo. Mane pini alam, penap alam pu, tumi alam lapu ajat kalilo. Nelitum ho pirthe nangplang-rak pen dak lumjong lumji ke, nelitum ha, nelitum aphusar lo. Vaisong nang, rong nangkimdet, rum nangkimdet pen ke dak ke midu lindu arong tin ta chirung chirek dokok. I hedi pure census mane ta dokok. Mindu mane pilo halaso ahut, khajona majona kerung nang ta rong asar atum rungpo, longri asar along thondampo, longri asar atum mojadar along thondampo, lasonsi dak vangbom vangbomlo. Lapen ako hala census pu abang ke lalo, rong asar atum ningkan asek pen la rong isi along bang chingvai chingsaipo, pini adon bang ko-an adon kimi doma avema, rong asar bang riso basa pherangke atum aphan khobor enpo. Lasi riso basa pherangke atum thandunpo, pining ke adon kimi do pulote adon kimi aphai dak rong asar along paklangdun nangpo. Rong asar atum ako arju thulipo, pini itum arong angbong along komane, osomar pirthe nang hache mi, akimi osomar atum doma pulote, do pulote mamar, hemsi osomar akimi doma, lahai adet atarik tokdampo, rong asar along van nangpo. Lapen komane atum, adon ke abhai ko kelangno, pine kithi kejang dokok pusitame komat abangphu mate komat adon ahem adon aphai si kithi ma, laso kithi atarik lapen amen ladak rong asar along van nangpo. Lasi rong asar atum lahai kadokave pangrum-et pen, lasi longri asar atum along ningkan asek pen kachethon damda. Hala rong asar kapangrum abang ke lake, arnivang pu ason athaklo, riso basa pherangke atum pen bang chetoipo, chesanthinpo, lake arnivang si mane kachepingkhatlo. Seta longri asar along abang ke rong asar atum ke ningkan asek pen arnisi si vangpo. Lasi halaso ahut rong asar atum along hala kithi dokok pusitame kithi atum ta isi longri asar, hala rong asar ta, isi register do, laso register kethan nangji, halahai bang, hala ta pini hako pen ta horibong poisa sika pho ke-en do. Lapen ako mane osomar akimi pirthe nangdongmi dokok pulote lata edi sika pho horibong rong asar aphan kachepi do. Lasi la rong asar abang ke la isi arong angkang alo abang ke ajat akam anta haladak ningkan asek patang-etlo pulote arong tin ta lasi longri asar along rong asar abang vangsi lahei khajona kachehodai, midu lindu kachehodai, payroll census jo laso ningkan asek pen longri asar along vangpo. Lasi ladak kevan nangji abang ke lalo, longri asar along ke vopi jon van nangpo, lapen sangtum, vopi sangtum pusi halaso pulo, vopi jon van nangpo, rong asar pen longri asar banghini angbong latum horon jatangpo, mane itum arong mate itum kechokhi chokheng ko-ansi akemeji lang ma pu arnam aphan hedi ahirbat chohangpo, lasi vomut vokan langji. Lasi adon tin ta, arong tin ta lasonsi longri asar along kachehodai dodo. Lasi non nelitum abang ke ako, nelitum ako rat atum aphan kapingkhat thu abang ke lasonlo, neli ta sorkari gaonbura non ke adaito thepik hangjang, lasi neli ta kedam keju ta apor kelongle apotsi arong tin ke neli ta dam apor avedetsi la rong asar atum aphansi anisi ani pahot, ani hotpo, la rong isi pen kisam isi rong ko-an doma ta lason amethang methang mindu lindu chevanpo, census a-register vanpo, lasi daksi nelitum chehut cheput non son cheman chepengpo, lasi aron atang nelitum padamji. Hako pen ta nelitum Lumbajong ke, mada ke, mane midu lindu mane payroll census puta hako pen ta dokok. Lasi ho phisar phusar adin pen, mane vangbom pen nelitum non ta neli hem asarbura atum anta, ha neliphu atum anta laso bengbe pinlang, lasi non pini anta neli ta laso Karbi isi ajutang lo lata pu amatsi nelitum nangpu anta pavirve. Lasi non la neli kisam along mate neli longri along nangkedodun non pini anisi rong sirkep do. La rong sirkep angbong ta nelitum chingri klong pen hodai ta nelitum pini ason ningkan asek pulote ani chehotdetlo pulote anuttin arong pen ta nangchetongdun, nangchetongdunpeji aphansi chebor-ilo, ajat akam ajam le do sitame che-o kangsi la methang akam lo lapu chematha pensi chetong-et titi si pini ta rong sirkep arat nelitum chetongpetlo. Lasi la neli ingno along kebikok a-register neli lasonsi klemlo. Ladak rong sirkep a-register do-iklo. La anuttin arong aphan, anuttin arong aphan ta neli isi isi a-register alongsi minson pivet, minson pivetlo. Lapen ladak neli along kopima kedo, don ko-an ma erong along kedo, aphai ko-an ma kedo, inut inut arong along don ko-an ma kedo, lahai dak neli register along entry etlo. Laso register ke-entry atengsi hala alanglitum a-register along ta entry etlo. Lasi dak jongsi don phokep do inut arong along pulote hala dak ta don phokep dolo. Lapen dak jongsi don along bang phokep dokok pulote hala dak ta bang phokep dokokpo. Lapen inut don amonit along kecheng pen akesar pen ha oso thi-i an sitame a-date of birth ta dak do-ik-etlo. Oso a-date of birth ateng dak kedo atengsi hala dak ta date of birth ta do-etlo. Lasi kithi kejang komatsi monit nangkebat ma, ma pen nangkekom ma sita dak kekomlo pulote hadak ta kekomlo. Dak jongsi nangkebatlo pulote hala dak ta kebatlo. Lasonsi neli abang ke pinkhat pon amatsi rat atum anta aning samjinsi amethang methang arong ta register ta alangtum ta chibivetlo. Labangso register angbong nelitum aningkanvang ta kachicheck dolo pupu. Lasi komane arong along pining ningkan kimi, pining aningkan along ke adon kimi dokok pulote alanglitum a-register along pen laso adon kimi aphai amokha, a-date of birth amokha kadokave sop tokpo, laso a-copy neliphan nangpipo, neli register along entry thupo, halaso a-register along neli papass pidunpo. Jo lasonsi longri asarsi alongtin a-register along ta monit kimi vanglo pulote konat pensi kevang ma neli arjupo, lahai register along nelitum entry et titi. Lasi isi laso ahubida abang neli kethekdam long abang ke lasonlo. Non government pen sitame kopine rong arlo kopine a-census vangpo sitame neli kisam angkang arlo aphan kehang nangji neli thang hedi akaron avedetlo. Tamane alang komat arong aphansi alang ke dorkar ma. Laso arong aphan ta neli register hodai kokpo, dak jongsi amen dokok. Dak jongsi amen dokok pulote ahem ari neli nangthandun theklo. Ba dak jongsi amen ave pulote halaso arong along nangli kedamji akam masi avelo. Lasonsi neli sorkar aphan sitame census pini ne kevang an sitame neli lasonsi sorkar aphan ta isi ahubida pidunlo. Thana porjonto sitame thana ta neliphan lason vangpo, komane atum ke summon do, komane atum ke kopine a-case do, komane atum ke tarik kedamde, lason ta arong amen pen dak neli along vangpo, lason arong along. Hedi lason son amonit atum case dokok ba summon dokok pusitame police atum vangpo, police atum vang pen neli dak neli register hodai kokpo, laso arong along jongsi laso amonit amen dokok pulote ahem ne nangthan un theklo. Jongsi ladak jongsi amen avedet pulote lake mane phol lo, mane kapachobei lo. Amane atumsi ketoktapsi lake kabuhai cholo. Lasi laso arong masi kenangsot, laso arat aphansi kenangsot pulote laso arong along check ponnon, dak jongsi amen dokok pulote ahem ta thek damlongpo. Jongsi avedet pulote ridam ta nanglonglelo. Lasi thana police atum anta neliphan penang an akero do, mane sorkar aphan neli penang an laso akerap do, kepidun ajoine. Pine department asor sitame belek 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 a-department atum sitame ko pine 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 a-census vangji, lahei a-census amukha sitame sob neli along pensi mane okay lo, dak pensi neli than unpo, lapen arong kedam nangji kenangsot do pulote lasi neli toipo, arong dak helo, dak helo neli than unpo. Jongsi arong jongsi kedam nangji akanang kenangsot ave, dak pen ta chok-et pulote dak neli hem along pen masi kadokave angton akam neli pajut pidun-et titi. Lasi sorkar atum ta penang an, council secretary atum anta neliphan penang an nangkero do, je neli ke, ho neli pu adin pen, neli pu adin pen ta nelitum sorkari gaonbura keklem aro pinak, ha mojadar ta nelitum ha kecheng hu pen ta nelitum mojadar aro pinak, amat nelitum kelangso angthun pen keklem amat nonpu anta neli rat alongsi neli kaita dodun pen rat akam neli hodai ta mane nelisi parpudunpet asonsi manlo. Non ta dak jutang jubat aron atang pu an abang ke pirthe ajutang along an sita neli ke la nelitum Karbi Honghari mate aron barim ajutang anlo pulote asontin ajutang ta neli ke penang an kapangrum do. Lasi nuti, non pini amei son son sitame non nelitum jo non hor han kadokave chemai chemen, kadokave cheman chepeng-etlo, kadokave non a-register tin anta neli chodap pen check-etlo, komat aphansi register amen kethap pinai dolang ma, komat arong a-register si kecheck nai lang ma, ke-entry nai lang ma, sob neli lahai check-et, sob check tang-etlo, non check-et pen non abang ke manpeng kacheronlo, lasi aron abang ke lalo nelitum tangka en-o-e. Hako ke sang khajona pu ahut ke government pen kopi asek si ko-ansi bang tang hadak pen order kipi ma laso ateng si nelitum rungpi nangkoklo. Sitame non abang ke nelitum ke tangka pu abang ke pathe thedetlo, aron abang si anisi ako pen ta nelitum Karbi atum ke bang hadak kachihu chipu do, Karbi atum ke hedi ako pen ta ilitum ke tangka maha helo, ilitum ke EPL census ba midu lindu pu lasonsi ilitum kachipu. Hala bang vote voso atum, vonke voterang atum ke bang hedi apum ajon kachipisi, phiju kali atum ta apum ajon kachipisi bang kene se piol, midu lindu pu kachipu. Laso aron ho ba ako akesar atum kaningje tekang pensi laso aron pensi ilitum ke tangka si kepathelo, maha si pathelo, lahelo ilitum atiputlo, lahelo ilitum a-census lo, si census along sitame neli lasonsi enponlo, komane atum aning hang pulote adon akimi dokok, laso ketok kelang akhoros jongsi, ketok kelang akhoros jongsi komane atum edon pen pine ingkoi thomkep ba phokep nangpido, nangpi pulote lata aning kangsam pensi nangpilo, neli demand me. Lapen hala jonom dokok, mirtu dokok mo neli thanlo, la edon along sigap ko labang ke hako pen ta aron dokoklo, rong asar pen nelitum longri asar lake nelitum si chethak nangpo aron dolo. Athe rong asar along don pho, don pho adak hala jonom mirtu piningkan isi along haladak Karipur abang dokok pote alangli don ni bak apoisa alangli hor chonampo, ako neliphan, neli along nangpali nangji abang ke don thom bak aphai nangpalipo. Lasi la hor ibong abang ke van nangkok. Lasi lake mirtu aphanlo, lapen labang ke jonom aphanlo, lapen labang ke census aphanlo pu lasi rong pen hor bong thom van nangkok. Lasi Nelitum la midu lindu ta ningkan ase kopisi kachipi nangkok ma laso apot ta nelitum kachihut chiput do. La anchot ta laso chihutdetlo pulote anke jonom kedo. Jonom do ta, jonom do ta nelitum, la jonom ta nelitum kachihut do. Lapen ako hala mirtu dokok atum ta hala mirtu pen ta, aphan ta la ta kachihut chiput do. Longri asar pen rong asar kachihut kachiput dokok. Lahelo nelitum hako pen aron dak Lumayong along ke aron atangka pinchong. Lasi laso aron ateng neli penang an akethe keding atum aphan, sarlar atum aphan ta pinkhat pinlailo. Je lason nangtum anta klembom atum methang ajutang methang aron abang ke chepavir nangne. Lake non pini le kapinchong ajutang kali, lake hai iphu sar Waisong kedo ahut pensi labang ke ilitum mindu lindu kachipi aron dokok. Hako ta bang Waisong aphrang pen sitame ilitum aphan dak Jiroi Jisung pusi ilitum nang aphan nangpulo, dak Jiroi Jisung ta hako pen ta mindu lindu kachethon dam nang. Ba ilitum Waisong adin sitame ilitum aphan midu lindu kirung do. Laso midu lindu kirung abang ke ilitum ke ningkan asek pen ke pinangkok. Lasi hala sang khajana nang, mane council pen, Karbi Anglong district nanglonglok ke sang khajana pen rung nangji pulo, sang khajana ta rong asar atum rungpo, longri asar along nangthonpo, longri asar abang ta ako mojadar along thonnampo, mojadar along pen neli aso a-receipt vanpipo, labang ke adon tin ta receipt ta neli pikreipo, idon along sisi, 300 khajana pulote, 300 amulo hisap receipt ta longpo. Laso atangka abang ke mojadar ta cholongle, lake district council si revenue aphan jomapo. Lasonsi penang adin anta dambomlo, sita non sang khajana bon cheque pen abang ke nelitum tangka rungredetlo. Tangka rungredetlo, non abang ke nelitum kepathe abang ke mindu lindu pu abang ilitum aron abang chepavir nangne. Lapen hala census abang ilitum chepavir nangne. Census jongsi ilitum en-edetlo pulote laso a-osomar atum akimi atum ta amen aphai sorkar along leledetpo. Lapen hala kethitang atum amen sitame census ilitum en-edetlo pulote laso kethitang amen ta lapusi doverpo. Jo lason aphansi lasi hala BLO atum an sitame non dak neli along si, rong sirkep arat along sitame BLO atum si vangpo, lasi kithi kereng. Jeneba komat masi la pining, election branch pen order pipo, komat a-BLO aphan ma la arong arong area pothaipo, hala, ningkan 18 pen athak komat arong a-osomar si dak hedi kethap pon meji ma la nangchekpo, lapen ako dak kithi voter amen a-list kedotang atum aphan dak kithitang do pulote latum dak record ponpo, hala dak than dampo. Jo lasonsi sorkar aphan jitu kekle neli kerapdun nangji ason anke neli rapdunlo, lapen ako neli laso kerap abang ke pilo, neli district council pen neliphan neli appointment nangpidetlo. Longri asar mate sorkari gaonbura appointment nangpilo, neli district council aphan kerap nangji neli ke a-right lo, athe neli kam lo. Laso chematha pensi neli kadokave census tame ajat akam sitame neli sorkar amonit aphan tu ke neli kerapji aphan ke kaita inghong dinglo mate cherap ta cherapbomlo. Lasi lasonsi nelitum non pini kedamtang arni ko-an lone adin pen sitame neli sorkari gaonbura appointment kelong ke neli ke 1978 son aningkan pensi sorkari gaonbura longlo. Laso 1978 son aningkan pen neli laso register ka-maintenance ke non pu anta a-register ta athak thak son si cheplangdetlo, non ta neli hem tu ke a-register tu ke mane abui abui lo, ta mane la register iklo pute ako asi kaprek change thu nangkok retilo. Lasonsi dambom vangbomlo, lapen neli rong along nangkedo aphai atum an sita komantu ne ke dak pen ke-o atum ta do, konatsi kedam ma dak neli entry po, konat pensi kevang ma dak neli entry po, amat laso amatsi sorkar ta neliphan isi mane akabisas thepik hangjanglo, lasi ke kadokave rat aphan kecherap kachetu nangji ta neli penang an rap ponlo, sorkar aphan kerap nangji akam an ta penang an rap ponlo, lasi neli duty ke lahelo pusi neli chemathalo, lasi pini sitame nelitum media angno sitame kadokave arat atum sitame midu lindu pu pi pu sonlo, pu nelitum karjuju. Neli isi kitap ta toklo, mindu kachehodai nangji lason son son helo pu neli, ilitum dak kachehut do, lasi tangka poisa sikai sivet si kebi sita lo athak bilongle lapen hedi harlung pensi pi nangji. Mane kopilo harlung ke-et pen kepi abang ke ilitum ke monit ajibon amidu. Laso apotsi ilitum abang ke hala kaita irahi, kaita laso amonit ingtangklong nangji, mane akai keding ke keme nangji pu aphansi ilitum ke ake-et ahormu mate mar kangtang pensi ilitum kachehodai. Hala lochin lo athak posa hai abang ke lake adai areng pusi pulo. Lasi lochin kepari, lori kepari ke lake adai pusi pu, areng pusi pu, pusi hadak kachehut kachepu along ta dolo. Lasi sini pen harlung pen pu abang ke lake itum mindu lindu pu lasi hako pen ta abang ke sar atum lasonsi pahot the ponlo, palam the ponlo. Amat laso ateng pensi neli pini anta klem ponbom, dambomsi pini arni anta vangbomsi pini ta klem ponlo. Choda vomut vokan nelitum anuttin rong sirkep angbong vo jon jon kachevan. Laso avo ta neli chodap angton amethang methangsi gaonbura atumsi pachethatlo. Laso avokan ta ekdom melap par-elap, lasi neli longri mate neli kesam angbong la rong asar rup asar pen an sitame nelitum ansose klem mejilang dam melang pusi neli ta ning chemathalo mate ning thelo. Lapen ako rong asar atum an sitame ansose mane alanglitum ta amethang methang arong, amethang methang ahavar suli theklang, rat pen chari chari chalom theklang pusi neli ta ning mathalo. La-an pensi neli arnam pen abisas ta longlo. Lapen nelitum kam jam kadokave ta chodap pen chingvai chingsai pon ta non choche junji ako ta nelitum penang an atomo tumi nelitum chethanji, nelitum hor chibi-o le hor kejun pu aphan abang kali. Mate aron si nelitum padam chot, nelitum dak pini jutang alam penang an neli chethanji. Athe piloma le Karbi atum ke non alam ove atum ke kethekthe kachinine atum si nang-ong munak lo lahai aron. Jutang kopi pin non ta mo pen ta neli pulo midu lindu, midu lindu pu kopi aphan lo. Lasi lahai aron amukha pen ta non ove kimi arong asar atum pen an sitame ba arat atum ariso basa pherangke atum aphan ta kapachini nangji. Jo lahai penang an kachethan ponji ta do, lapen ako hedi monit kimi jonom dolo pute kehajir nangkok kopi apotlo. Laso alamthe aputhak ta neli penang an koison amukha alangtum aphan than nangji. Lapen min kethitang aling le pisi ako dak hedi amen vanthusi dak ketok nanglang pu alam. Lahai ta kisuman kachinine atum do, si kethitang monit atum hadak amen kethan, dak kevansi kethan nangkok ke lake, dak le kethan chot kailo lake ha sorkar along anta kethanlo. Lasi abang ave pulote amen kethan nangkok pu abang ke laso aron abang neli ako rat aphan ta ako than bujai nangkokji. Jo lason pensi nelitum jutang jubat aron atang amukha an nelitum rong isi rup isi rat atum pen kedo kethak nangji mate non sorkar ilitum ke jo town akung are sonsi itum ke dokoklo mate rong pulote hako system ke ilitum ke dover nangnelo, non abang ke ilitum ta kapachinglit dun. Rat aphan ta kachibujai nangji, pini rong asar atum aphan neli bujai dunpo, hala rong asar abang ta amethang arat aphan chibujaipo. Lasonsi angthumsi nelitum biponlo. Athe halaso arong along neli damsi bujai damji pu abang ke neli akaron avelo. Athe hala tak ta rong asar dokoklo. Lasi rong asar si arat aphan kechethanpo. Chokche lele ason anta kejor nangji, kelang nangji, adai areng en nangji ta rong asar akamlo. Si rong asar ke-un-e akamlo pu ansi si longri asar along nangleji. Lasi jat alam akam anta nelitum pini lahelo, ningkan isi isi pen asek nelitum kachehang ke lalo. Isonvet akam kalilo, mane Karbi custom along kopipi kenangsot alam an ke nelitum chethan ponpo. Lasi nelitum pini kachehang lahelo, min alamthe lo, lasi neli pini media kehai atum anta kadokave Karbi Anglong adang an sita mindu lindu Karbi atum kopisi bi nangkok ma laso aron kapachini aphan, lasi media kehai atum anta chohang ponlo, lasi nangtum aphanta chorolo kevang apot, lasi kadokave Karbi Anglong adang an laso aron atang pachingtak ponpo pusi ningthesi neli lamthe la-an tongkong, kardom.